Hmasabik ah kan biak kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zumhnak kong he pehtlai in Pathian bia in thazaang i la ṭhan hna usih. Hebru dal 11 caang 17nak Pathian nih Abraham cu a hniksak tikah a fapa Isak kha raithawinak ah a pekchanhtertu cu zumhnak a si. Pathian nih bia a kamhmi cu Abraham kha a si. Sihmanhsehlaw a fapa ngeihchunte pakhat kha raithawinak i pekchanh awkah aa tim kho ko. Hi Baibal Cathiang nih a kan cawnpiak ṭhanmi cu zumhnak nih nawlngeihnak a chuahter, nawlngeihnak nih tuahṭuannak in a langhter timi kha a kan cawnpiak ṭhanmi a si. Khatlei in kan chim ahcun hi zumtu kan camipuai ti zong ti khawh a si i Zumtu hi kan zumhnak a dik maw, a dik lo, a ka zum taktak maw, zum taktak lo ti zong hi Pathian nih Abraham bantukin a kan hneksakmi le camipuai a kan tuahmi zong an um ṭheo tawn. Pathian nih Abraham cu a hneksak i Abraham nih Bawipa na chimmi cu ka ngai ko a ti. Na fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cu tlang cungah cun khanghthawinak ah na khangh lai, a ti. Pathian bia bantukin a thaizing ah Isak le a sinum pahnih hna he laa cu an danh i an kal. Nithum lam an kal hnuah Abraham nih a sinum hna cu, Nannih cu hika hmun ah rak um u law kei le ngakchiapa cu Pathian biak awkah tlang ah kan va kai lai, a ti hna. Cun raithawinak thing cu a fapa Isak cu a putter i an kal. Isak nih a pa cu, Ka pa, mei le thing cu kan ken ṭung, raithawinak ding tuufa tah khuazei ah dah a um kun? tiah a hal. A pa nih, Ka fa, Pathian nih a khaan te ko lai, a ti i an pahnihte cun an kal thluahmah ko. Hika zawn ah a fa sinah Abraham nih a chimmi cu Pathian nih a khan ko lai a ti nain Abraham nih a zumhmi cu Cathiang nih Hebru dal 11 caang 19nak ah hitihin a ṭial: Abraham nih Pathian nih Isak cu thihnak in a thawhter kho ko tiah a rak zumh i cu bantuk cun Pathian nih Isak cu thihnak in a thawhter ti awk a si taktak a ti. Bawipa nih a chimhmi hmun an phak tikah biakṭheng cung thing cungah a fapa cu a chiah. Cun Isak cu ka thah lai tiah a naam a vun lak ah khin Bawipa vancungmi nih a auh i, Abraham, Abraham, ngakchia kha fahnak zeihmanh pe hlah. Fapa pakhatte lawng na ngeihmi hmanh sian loin na ka um lo caah Pathian nawlngeihnak cu na duh ngaingai ti kha ka hngalh, a ti. Abraham cu khua a hei hoi i tuukawng pakhat burbuk lak i a ki in a rak tan ko kha a hmuh. Tuu cu a va lak i a fapa can ah khanghthawinak cu a tuah. Abraham nih cuka hmun cu Bawipa nih a khaan ko, Jehovah Jireh tiah min a sak. Pathian kan zumh kan ti tikah kan kaa lawng nih a chim i kan thluak hngalhnak tiang lawng in a si ahcun Pathian bia bantukin kan nung kho lo, a nawl kan ngai kho lo. Chunglei thinlung le thlarau lei sining taktak in Pathian bia hi kan theih taktak a si ahcun Abraham bantukin zumhnak nung kan ngei ko tinak a si. Pathian lung a tongmi zumhnak nung ngeih cu Pathian bia le Pathian duhnak a si ti kha a hngalh i a nawl a ngai. Cu nawlngeihnak nih cun a nunzia le a tuahṭuannak in a lang. Cu bantuk thil cu zuamnak in a si lo, chunglei sining nih a chuahtermi a si. Fialchom, hnekchom a hau lo. Chunglei in a rami le a chuakmi a si caah zeihmanh nih a dawn kho lo i a kham kho lo. Jehovah Jireh, Bawipa nih khua a ka khanpiak, Bawipa nih a ka cawm, Bawipa ṭhatnak a si, Bawipa thawng lawnglawng a si ti kha fiang tein a hngalh caah Bawipa a Pathian cungah aa lawm, Bawipa a thangṭhat peng. Nang le kei zong Pathian nih a ka zum taktak maw, a ka daw taktak maw tiah a kan hneksak ve tawn. Nang tah zeitin Pathian nih an hneksak? Zei bantuk camipuai dah an phitter tawn? Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen.